Paj huam muaj npe tias kev hlub yog dab tsi tiag. Txoj kev hlub yog dab tsi tiag? Leej twg paub ces thov pab qhia. Kuv tsis paub kuv thiaj li nrhiav, seb puas muaj tus yuav hlub tiag. Vim pheej muaj ib co dag ntxias, dag hais tias nws yuav hlub yus, yuav yog tus xub thaib tus kawg, yus thiaj ntshaw nws txoj kev hlub. Puas muaj twg mob siab li kuv? Txoj kev hlub yog dab tsi tiag? Twg mob siab ces thov kom like tuaj rau ais tus neeg qaug hlub, qaug hlub qaug hlub hauv Fev. Ntuj lawv kev hlub puas tseeb? Tos saum neej tub ntxhais tuag tuag los vim luag lub siab tsis ncaj, pheej dag dag li lawv dag kuv, tus siab luv ces thiaj tuag kiag, tus siab ntev ces thiaj mob siab. Txoj kev hlub raws li muab ntsia, muaj ib txhia vum loj vum kawb, muaj tug lawm los xav muaj tshiab. Cas lub siab yuav phem luaj no? Ib tsoom phooj ywg Hmoob, kuv txoj paj huam no nws tsis tau tag yom, tab sis kuv tsuas sau los txog li no xwb. Ces nyaj nej yuav paub hais tias txoj kev hlub yog dab tsi lawm yom. Txoj kev hlub yog dab tsi tiag? Lub hom qhov nws hais li ntawd, nej sim coj mus xav seb yog dab tsi tiag. Ua li cas nej thiab kuv na yom, pheej tsis muaj tus tseem, tsis muaj tus tseem tseem es yuav hlub tiag tiag li, pheej muaj cov hlub dag li dag xwb na. Muaj qee tus kuj yuav ntsib cov tseem tseeb, ntsib cov hlub tiag tiag los, tab sis muaj qee tus nws kuj tsis muaj ib tug tseem ceeb li kuv thiab na yom. Ces kuv thiaj xav muab zaj paj huam no sau na yom, es kev hlub yog dab tsi tiag yom. Li cas ho dag dag yus thiab, yus ho mob mob siab thiab na yom. Txoj kev hlub nyaj yuav tsis yog ntawm niam thiab ntawm txiv pom. Nej xav seb puas yog? Yog hlub niam hlub txiv hlub kwv hlub tij xwb, li cas muaj qee tus tib neeg nws ho tuag tau, ho tias vim kev hlub thiab? Vim yog niam txiv hlub nws tsis txaus, los yog kwv tij ntxub ntxaug nws, nws thiaj li tuag pom, los yog ua li cas? Txoj kev hlub ntawd cas yuav txawj mob siab luaj li yom. Es sawv daws ib tsoom nkauj muam nraug nus Hmoob, nej mam li txoj mus xav seb txoj kev hlub nws yog dab tsi thiab. Ua li cas niaj hnub nim no tus mob siab los tseem mob siab tsis txawj tag, tus zoo siab los kuj zoo siab tsis txawj tag na yom. Es ua tsaug.